Bachibe ra·enga na·a? Somchi ra·a. 2 बजे नहीं। शुरू होने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, हाँ, ताकि आप लोग हर नोटिफिकेशन पा पाएं। Everybody! It's time to go home. Rimchaksomo ripengrang, na·simang sakantikon saksa an·chingni gitalgipa vlog-ona. Ine da·alde Sunday, knal Monday, knalo songchi katgenok, pringo katgenma, attamo katgenok, pasu ang namkongona. Attam. Attamo re·angenjok, knal attamo re·e ong·kataenjok, unigimin da·o PBC dikdiksa bostu ra·naenga. Maiba bostu nangako ra·naenga. Una re·anggen da·o, na·songba ang apsan apsan re·pabo mo. Au, sina nagijokde, da·o mancha manchade sin·ongade, bilongen. Chiktoka, chiktoka dakanjok, ia chola kingsa inchen ning·acha manchak jongjok sin·e mingna. Au, mai raken. Sin·aba sukba ong·ade ong·pila. Indakgipa sin·a somaikoba basako niktaigen. Da·o nikana agrede mo. Bara Bazar inggipa sokbapiljok chinga ripengrang, Bara Bazar. Urame ronga da·alde Bara Bazar, Tara Bazar. Do·orangba sile sile palonga niatna nikatna gita man·gen ripengrang na·song. Sile sile tarie dononga. Hau na manderangde. Man·bajok achak chipe ra·angna. Dakoba chakama chakjama bide milani gimin, inode chakama chakja nonga. Kokoko chipe ra·angna, koko ma koko. Kokoko chipe ra·angna mo ino. Chi re·na ready na, biaba songchi re·na. Oi, koko, becheng chi. Urame donga bia. Ia basket-ko bina sike ra·na. Ra·bapiljok. Mija chongipako ra·bagipa. Chakan inaiko ra·bapiljok. Iako basket maibako chakjani gimin. Ripengrang dake manja anga Sombaro re·na, machimne Sombaro re·na mora maikana. Re·na ma rakmiton da·al Mongolbar, da·al Mongolbar sejok. Re·na mo ia re·pana ma rakpure onade, angni ripeng re·pana ma rakpure onade, biko sengena, biko sengena, re·saenjok apsan, re·saenjok chinga. आता है खेलने? 8:30 तक। खेलने आता है? 8:30 बजे। रात को आता है। कोई नहीं आता? कभी कभी आता है। Da·o chinga PB-ona sokaha, PB-onade sokbaijok. Da·ode, ia PB-oni da·ode Bara Bazar-oni re·anggen, Bara Bazar-onisa direct ISBT-ni gariko man·gen jokana mo. Bara Bazar-onisa, ichina direct re·anggen ISBT-ona mo. Bachibe ra·enga na·a? Songchi ra·a. Ia, angni achak. Angni achak rim·enga. Angni bodyguard biade. Angni achak. Mo bro. Ine da·o ia PB bazaroni chinga da·o ia maibachina re·angjok. Bara Bazar inggipachina. Mande bang·a, ino de skuk bakpla ino PB de. Oh, maibako ra·na mechim ia turim bai, maiba inggipako. Are, ijao cha·eni aro amo changsa, ayo ekdom tip top. Suk ong·mancha cha·na de. Da·o iko ra·na re·angonga. Icha Bara Bazar chako re·na de. Jol jol ian Bara Bazaroni gari ticket ra·jol re·na re·angenjok. Gari ticket nako, I mean, taxi-o re·jol re·angenjok. Taxi-ni ISBT-ni re·angenjok. Mande bang·a inoba. Agijokde. Bide ino tusie re·ong, tusie, tusie. Ine chinga ianiko Bara Bazarniko, ianiko maiba ra·jok chinga, turim bainiko ra·jok. Dode ra·na de da·o. Taxi-o, ISBT-ni, yo, mande bang·ade. Ai, nai, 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 nai. Binade tiffin-koba nanga, tiffin ra·e bonga mix ka·emna. Dango Pedigree ming mix ka·e nongemna on·gen. Tusimna, yongjok bide, sukemna. Yep, mai nangjok. Oh, Moti Nagar. Oi, koko. Iano coffee ring·chenga da·o. Ding·achok iko. Da·ode, ripengrang, re·na ready sajok, da·ode re·na bus re·ani somaiko senge dongenga, da·o, saksa iano, indake mande, re·anajok. Angni bodyguard cha·ani ra·bako ra·ba dakaronga. Da·o ian Rajaparaona sokjok, Rajapara mi cha·na neng·taka. Koko niatbo ichiko. Mi cha·na neng·taka cha. Binaba mi cha·nagen da·o. Jajrengnajok, bi·sa neng·aba neng·jok. Tuition-naba man·jaenga, tuition-naba sikja daken dal·e maikese. Tuition sikja ong·jaenga. Sokbajok, biaba Turaona da·ode chi ringona, chi ringna sike man·a. Tura maibana sokjok, police reserve da·ode. Tura. Ei, angni bus, bus. Ong·kuja man·a, ong·kuja. Ong·jok, hai. Cha·eng cha·nade, hai, babu, hai. Koko, hai. 2 bajini sengade senga da·o. 2 bajini sengade senga. Ayo, ayo, ia mande paglia. Gri chok. Da·o gari re·na, Winger-ko songchina, gari re·na senga da·ode. Au, tuition songchina, kiri ma sere bere. Da·ode gimikan mitela mo, ripengrang, na·simangni ia vlog-ko niani gimin kan·dikgipa vlog ong·aijok, na·songna ru·e tariatna man·jaha, kema ka·bijokmo. Changgipino tariatgen, anga continue ka·rikanggen, asolde somoi on·titi melikujaenga. Jen salo vlog anga continue ka·gen, unode niaibojok. Ekdom bumbam vlog upload ka·chigenmo. Dinode iano kingking niani gimin na·song gimikkon mitela ripengrang. Jeman channel-ko subscribe ka·kuja, subscribe ka·e donangbo. Ua gitchakchi subscribe ine segipako tebe donangbo mo. Dinode comment-o aganatbo na·song namnikama namnikja. Dinode share ka·na skode share ka·ataibo, na·song ripengska baksa share ka·e rona skode share ka·ataibo mo ripengrang. Gimikkon mitela, re·bagipa video niangskanamo. Bye bye.